Ibu, coba pikirin anak alit niki nggih, Bu, nggih. Kéngkén. Coba nyi matakon sik Gus né. Gus, done dangin ané selamang dene, done putih. Gus, kalau nagih pipis sampun nang Gus nggih. Mangkin zaman Covid sing ada nak ngelah pipis. Tapi né tiosang tunas nggih. Napi ké tunas? Né banget nyonyo né. Sing expired. Apa ké tunas? Apa ké tunas? Ayo beli kipasnya mana beli? Yo, yo, sama aku. Oh, mai Gus, mai Gus, édéng Gus koné. Ah, ayo saya pertama kamu ya. Ayo, nah, ayo. Ini paling bejat. Main, ayo, ya, di belakang bang susu nih. Susu Elenko. Ayo, nah. Ini lagi satu gasnya. Ayo kita sambut Bang Sopo. Ayo, ayo, Mas, ayo. Wow, main apa? Ayo, saya ini ya. Ini kamu bareng lanang nih, kamu bareng lanang. Ini kamu bareng lanang, bareng lanang. Iya. Jeroyan. Tinggal kaper, jeroyan, kaper. Jeroyan nanti. Jeroyan, ah, bebas. Tangan dong bajunya. Agak sampai juga. Beli. Alon-alon beli nggih. Mamui. Aduh, kawin kencang mungkin ada, yo. Kayak gitu deh, pembang itu pemimpin spesial, paling ini. Sing. Jangan oleh gue ingat ada jenengnya. Adi ingat ini jeneng jang, jeneng gue, sa? Nya patut juga bagus. Jeneng lagi patut jang satu kawin dah. Apa? Tak boleh bubis tuh. Maksudnya? Butuh bibis. Ayo, beli lanjut. Sini, ayo, ayo. Ayo, ayo, yang mana? Pongah di jero balian to. Oh, onyang tukang unying di kesanga lekad. Sing dadi kéto, nah. Ini apa, ramé-ramé aja sepi-sepi naik. Sepi nyinya. Cén pokokné juara pengibing sada juara kéto jero ninggal barong anu busan to. Dan mau ganteng berani tampil pedidi. Dan halus deh, cerit kontrolnya. Mana belinya yang tadi barong landung itu? Gusti Ngurah nggih. Siapa namanya, sayang? What's your name? Hah? Ampun nyak madan si Ngurah nggih, udah bagus keadaan. Apa? Ya, siapa namanya, sayang? Noel. Ada TikTok nih, kono tuh. Nyén. Follow mau TikTok tiang Noel gitu, Bang. Duh, Noel beli ya. Duh, ganteng dia beli. Pesuan nak malu kéto bawa nak, ah? Ah, bemandes beli, bemandes. Yes, semuanya beli ya, sayang ya. Dari mana, sayang? Ah, where you come from? Where you come from? Where you from? Ah, Noel, I'm sorry. Ah, I do not know apa, okay? I'm sorry, Noel. Where are you from? Ah? Sadeng. Sadeng di Jan Jempang, eh. Ah, Sadeng kan di Jan Karang Dalam, eh. Ah? Oh, pada Jan aja nih. Oh, nggih. Di Jan, eh? Ih, Gus Aji kari ida bantuné. Ya, ayo, Gus Aji bengkok, koné nyak, nalih, ayo, nah, nah. Ini paling bengkok, sampai nalih. Parata di sana. Riki atuh, Kak. Senior. Agus Bogey. Kapal mombong jago né. Kéngkén. Hah? Punapi Ratu, kénak rayu nggih titiang. Ida Bagus Foge Metalman. Hah? Oh, Gus tiang. Gus Kompiang. Oh, nu anom, nggih. Oh, Anoman. Oh, nggih. Sing anu anom. Aduh, malih pidan berangkat ke R3? Malih pidan berangkat ke R3? Jika keluas nggih. R3. Nggih, tapi oh, nggih, malih pidan? Hah? Oh, benar berarti ya. Hah? Tanggal 23. Oh, nggih. Catet ya, Rai. Hah? Atuh, kal berangkat ke R3, koné tanggal 23. Nggih, atuh suksma tuh tepuk tangannya buat Gus Kompiang. Balik, dadah, sayang. Atuh, Gus, punya Instagram nggak? Instagram? Eh, you know Instagram, kilogram, you know? Ya, yes, yes. Ah, apa sentul? Orang Instagram sentul ya, sentul, sentul kita acara wangi. Ayo, jangan sebut bawa golok tuh. Atuh, semuanya tuh. Itu, oh, Beli Noel, sayang, punya Instagram ya? Nanti follow ya, @GKiki ya. Nanti mau gak bawa blokir langsung ya. Pas ganas gitu. Tepuk tangannya buat kita semua sareng sami niki demen ati Catur Ayah Derai. Oleh pidan pén menanti-nanti kéné. Lebat dasarnya pandemi sing gitu. Kemudian sing dadi. Pesu kéweh. Jaga jarak, terus bisa jaga di rumah tuh wangi. Betara yang guruné empuk kok. Adi gitu. Men besatep jaga jarak 1 meter. Oh, cang kéweh benang masa pandemi cang kos. Kos sing. Masker wai kelima lah. Begitu? Tadi 2 tahun udah ya bisnis tuh. Nih. Saja anak belum itu deh, Rai. Madé Rai jua pirengan.